Ahi pen The Judgment Seat of Christ ci-in ah, in Khazih thukhenna tokhom maw, Khazih thukhenna tokhom. Hih pen bang mun a piang ding hia guai? Bang hun a piang ding hia hih Khazih thukhenna tokhom pen? Bang e, a lian a kang e. Khazih thukhenna tokhom pen koi a piang ding hia? Bang e. Hih tengah rapture maw, hih ah rapture. Oh, koi ah rapture, koi ah rapture maw. Hih tengah Khazih thukhenna tokhom. Hih pen Judgment Seat of Christ hih pen rapture khit cianga piang ding ahi maw. Rapture khit cianga piang ding. Hih pen bel thu um mite a ding bek hi-in ah, thu um lo mite pen leitungah ciankhia hi ve, amau gimna lianpi thuak ding. Hi-in ah thu um mite a ding a hih Judgment Seat of Christ pen thu um mite a ding maw. Hi-in ah, tua hi-in a subject pen bel thu um mite nasepna. Hi-in thu um mite sepna banga thukhenna hi ding hi-in ah. Hi-in Sawltak Paul in bel Bema Judgment ci-in, tua World Cup te i kipahtawina, tua a stage pen Bema kici ci ahi maw, a stage. Tua Bema Judgment. Tua min tap hi mawk ahi ve, Sawltak Paul pen mah mipil hi mawk ahi ciang man, mite theih ziauziau ding kammal na na zang mah ve. Hi-in World Cup tua Sen tungah pahtawina a kipiak banga mah ve. Hi-in rapture khit tak cianga, rapture leng thu um mite khempeuh leitunga Jesu a dinga i cihtakna thaman piakna Bema Judgment hi ding hi ci. Tua hi-in ah a hun pen rapture khit maw, Korintu masa lian 4 a neu 5-na ah. Tua takte hih tengah a mun pen huih lak ci-in ah, tua khit tak ciangin ah basic of judgment pen i sepna, tua takte a result pen thaman piakna, thaman ngah om ding, thaman ngah lo om ding. Nuai thongawi a si tampi tak om ding maw. Pasian a dia sem ka kisak mahmah ci-a kilamen tampi takin thaman ngah lo ding mah. Hi-in tampi tak mah in ah thaman ngah ding. Tua hi-in ah i Khristian nuntakna cihtakna kisam mahmah hi. Cihtakna, faithfulness mah te. Loyalty, faithfulness. Loyalty cih khawng, faithfulness cih khawng pen khatvei nihvei thu hi lo. I khan tawntung ei lifetime sung cihtakna hi mawk ahi ve. Mihing pen cihtak ding haksa mahmah hi guai. Hi-in zani bang peuhmah ken vai thupi mahmah thum nei ka hi ve. Zani pen vai khatna aksi en ding hi ta hi ve. Vai thupi pen. Zani pen planetary alignment, planet guk kimuh ni ding ahi sia, tua ding a ken telescope pen 300 val man ka lei ahi ve. Lam khat bang, lam khat bang a val hi-in maw. Tua pen nitum khit lian ah hih west lamah a suak ding hi-in tua ngimsa ka koih tutu hi-in. Tua tak sia khangnote na khem mun ding va en ding ci ken bel tung man ding a kituat lele. Lawmte nong zawn thei mahmah lo, ka la mawk peuhmah hih bang hi leh ci. Tua vaipi khat. Tua tak cianga vai khat leuleu ah pen gambup ah Sia Gia Thawn, i mission director pa in ah mission vai meeting tuni ci a Zoom hong khak, Malaysia te tawh, kei pen USA EBC a kusa ah kei hong sam in ah, aw ci tua zong let khan khin. En, tua khit tak cianga vai dang khat pen i khangnote khem mun ding va en ding. Vai thupi thum hi mawk ahi ve. Tua hi cianga tua lakah pen bang usapi ding hi lian ahi ve. A thuma sep khat a kisem thei lo. Bang usapi ding hi ziau lo. Tua hi cianga i Khristian nuntakna pen i sepkhakte pen i usapite a kisem kha hi ziau ahi ve. I priority maw. Bang prioritize na hiam cih thupi mahmah ahi ve. In tua hi cianga kei a siat ding pen i lungsim a ngaihsun a koih nawn vet lo kai. Koih nawn vet lo. Ka koih nawn vet kei anga pam maih lua hi ve. Pam mai luai ta, telescope tampi mana ka lei. Tua tak sia zan ni bek a ki en thei ding tun kilap nawn lo mate. Zan ni nangawn zong ni tum kuan bek hi na. Amah i planet te pen hat cih taka hat e. Tua zawh nai khat ah a kikheng velvel e, a kikheng velvel. A ton a ki en khawm thei nawn lo maw. Tua hi na, tua i ciak sia Sia Gia Thawn kiangah sorry peuhmah i sia. Ko ka vai uh tua tawh kituak cih ciat in cia mau la ong gen khol lo ai ciangah. Cih dan. Tua i ciangah faithfulness cih, loyalty cih pen khatvei sep ziak tawh a man hi lo mate, Pasian a dia cih tak mahmah a. Mate tuni bang Sunday school hin i pai tenten nai cih tak nai me. Pai kei ziau leng ei thu hi ziau lo mate. Hen tua tak ciangah kikhop cih khawng a tuamtuam pawlpi vai cih khawng mate. Pau lo khat tawh kizong ziauziau thei. Tua hi na Korintu masa lian 4 a neu 2na ah. Hi tengah ei lai-ah bangci dana kikhiai ta guai khatin nong sim diu a. Neihsa kemte ci lian ei mate, neihsa kemte, Banglai a zong steward maw, steward. Steward, it is required of steward that they be found faithful, ci-in ah, steward. Amau pen a cihtak loh phamawh hi, ci-in ah. Hin sawltak Paul in hih tengah pen pawlpi mite cihtakna ding, Pasian i thusim a gelte mate, acting as manager of God's mystery, ci-in ah, Pasian i thusim a zek manager te i cihtakna, ci-in ah, trustworthy in their service, focusing on God's judgment rather than human approval mate. Mihingte i pahtak ding sanga Pasian thukhenna ding mitsuan kawma amau i mawhpuak ah citak taka sepna tua kisam hi, ci ei ve. Hin ei pen Pasian in ah ama i neihsa kema hong zang na hi na, hih tengah the role of a steward ci-in ah, steward te a dinga thukhun in ah, ei pen steward mate, neihsa kem manager. Steward te a dinga thukhun in ah Pasian neihsa tungah citak taka kem ding mate. Hin manager semten a manager nasepna a van khempeuh, a inventory khempeuh amau a hi lo. Amau a hi loin a boss te a hi ve. A boss te a hin amau tua tungah citak taka zek ding mate. Hin Pasian in pen tua munah ei pen hong koih hi na. Steward mate, stewardship. Hi steward sepna, neihsa i kepna, Pasian neihsa i kepna ah citak taka kem ding hi hang ci. Tuate i hunte Pasian hong kemsak mate, i talent te Pasian hong kemsak. Na khempeuh mate, i sum i pai na khempeuh pen Pasian hong kemsak, tua tengah citak taka kep ding hi ci. Tua hi na, tua i cianga nakpi takin a thupi hi. Hin Kolose a lian 2 a neu 18na bangah kiniamkhiatna man lo nuam a sate. Kiniamkhiatna zong a man le man lo om dan. Pawlkhat kiniamkhiat kinei in a gilo lua zong nei thei. Mite hih thei keng e, kei kivak na mi kei e, cia kiniamkhiat hi peuhmah lo. A gilo nuam lua nei. Pai bo, pai bo ci sawl ngawl leng heh ding. Kiniamkhiatna a man lo nuam a sate, vantungmi a biate, a muh ngei lohpi uh ah a mawk gengente, ci le sa lungsim tawh a kisa thei mite, na thaman uh bang hi ta, kisutkhiasak kei un, ci mata. Tua hi na, Pasian na i kepna tengah citak taka kem ding mata, citak taka i hunte citak taka zek ding. Nenai cih bangmah loyalty cih, faithfulness cihte pen khatvei thu tawh a kiman ziau hi lo mate. Nisima pen Pasian a dia i cihtakna ah, bangci dia, hong puksak thei ding na tampi tak om ahi maw. Hong puksak thei ding. Gentehna banga i ki-apna lamlamah i puk theih theih nadinga ze-etna hong tam mahmah se ahi maw. Hen, tu kum pen kikhop khempeuh pelh lo ding. Cih khawng i lungsim sung kum thak kiap khawng bang i neih leh i pelh nading vai tuamtuam hong om se hi ve. Hong om se in tua i cianga tuate khawng loyalty cih pen tuate mah kan tana pai veve cih khawng mate. In tua nakpi tana thupi hi a guai cih takna pen maw. In tua hi na, hi tengah bangteng thaman, thaman ah bangteng om hiam cih tua en ni maw. Hi tengah the judgment seat of Christ, hi tengah the Bema cih na. Roma lian 14 neu 10. I thaman ding teng hi teng hi lian ei guai. Hi na, hi tengah pa a lim ah en leng hi, hi pen rapture maw. Rapture, hi tengah Khazih tawh kimu hi na. Tua takte i teng pen second coming ding, second coming ding hi na. Pen the rapture hi pen the glorious appearing ci na. Minthanna tawh Jesu Khazih hong kilakna second coming mittang khempeuh in mu ding mah tawh. Hi tua kikala thupiang ding pen hi the judgment seat of Christ. Tua hi cianga hi Khazih Jesu thukhenna pen mawh nei mi tawh kisai lo, rapture lengtote a dinga thukhenna hi na. Khatna ah bang, hi tengah thaman hawmna bang om hiam cih leh the crown of life. Thaman hawmna, the crown of life. Hi tengah the crown of life, hi tengah pen incorruptible crown ci, hi tengah the crown of life maw. Hi mei tawh kizet hi na, hi pen mei tawh kizet. Hi tengah, hi teng pen kang lo ahi ve. Hi teng pen kang ahi ve maw. Teng kang. Hi na, i thamante pen pawlkhatte citak taka, Khazih a dinga citak taka a semte mate. Hi na i cih bangmah piakkhiatna citak, kikhopna khawngah citak mate. Hi na khempeuh paulap zong ziauziau lo a citak taka hi si hi nate. Guai en thupi lo i sak mahmahte pen ni khat ni tak cianga gold bang ding hi. Maw, khat veivei cianga kikhop khawng, ka kikhop keng phamawh kei cih pen tua nengneng ah i cih tak viuveu nate nangawn Pasian na ciamteh hi mawk ahi ve. Maw, paulap zong ziau, tuni kihawm dah ni, i pelh ziauziaute pen i tengah a kang ding lel ahi ve. Khazih a dia cihtakna i cihte pen citak taka a sih donga a citak i cihte pen gold banga, kham banga cian ding, ngun banga cian ding, suang manpha banga cian ding. Tua pen mei tawh kizet hi mawk ahi cihte kang lo ding. Tua hi cianga hih namte pen hal semsem leng a hoihna kilang semsem ahi. Hal semsem leng hoihna kilang semsem. Ahi hang a kineih Christian te mate. A thahat kinei in bang lo khat om le paulap zong ziauziau in kikhawm lo ziauziau cih khawng, na khat peuhpeuh lungkia ziauziau cih khawng. Tuate pen hi tengah sing bang ding, gampa bang ding, bi bang ding, kangtum ziau ding. Hia, tunga bel om leuleu ding ve, pongmoh banga lum leuleu ding. Oh, ka thaman ding kia zong ne dah lopi. Amau a ciamah phai lo. Ka lai sai. Hia, ka san takte khut hong bet ziahziah vo maw. Kei a zong neu kei. Mei tawh kizet tak ciangah a citak lote a pen puak ziahziah kangtum bei mang ding maw kai ve. Hian, a hiang a citakte a ding pen, a citakte a pen kham bang a gil ding, ngun bang a gil ding, suang manpha bang a gil ding hi maw kai ve. Hian a, tua hi tengah the crown of life cin nuntakna, nuntakna lukhu. Hi pen Martha i cih Pasian a dinga Jesu Khazih a upna anga sihna a thuakte a ding. Hi na, Lai Siangtho sung nih vei kimu maw, hi pen khat vei a ki, khat vei a Jakob a lian 1 neu 12na ah, ze-etna a thuak kekai zo mi in mi hampha ahi hi. Bang hang hiam cih leh tua bangin a thuak zo hi cih a kilat ciangin Topa in amah a it mite a piak dinga a kamciamsa nuntakna lukhu a ngah ding hi, ci ngiat ahi ve. Tua mana Jakob in ah ze-etna na thuak uh tak ciangin ah lungdam un ci mawk ahi maw. Lungdam un. Kei Pasian thu la kiumsak mahmah ing a bang dia ci a thumthum lo ding mate. Leitung pen tua hi mawk ahi. Pasian thu ma thupha sang de i lamet tampi tak zong daupai khol lo mate. Bangbang i tuak zong a lungkia thei lo ding mate. Tua hi tak ciang ze-etna na thuak uh tak ciang lungkia kei un, lungdamna ngaihsun un ci. Tua pen Pasian hong ze-et hi mawk ahi ve. Tua bang a thuak zo mite pen hi tengah crown of life, nuntakna lukhu kipia ding hi ci. Tua khit tak ciangin ah Mangmuhna lian 2 a neu 10na ah, a sawt lo a na thuak dingte lau peuhmah kei in ci-in, hih teng bel gimna lianpi sunga a thuakte a dia kigen hi ci-in ah. Note hong kize-et dingin dawimangpa in pawlkhat thongah hong khia ding a, ni 10 sung gentheihna na thuak ding uh hi. Sihna na thuak dongun citak in, tua hileh nuntakna lukhu kong pia ding hi, ci. Tua hi-in ah Pasian a dia i thuaknate pen cikmah a mawkna ngei lo e. Khristiante i hamphat dan tua hi mawk ahi ve. I thuakna khempeuh a mawkna ci om lo. In thu um lo mite bel i thuakna bangzah ta i thuak zong a mate, mah khiatna om lo. Thuakpi mah thuak hi lo mate. A yang thu um mite pen i thuakna zong lungdam ding hi mawk ahi ve. Sawltak Paul bang mai, Sawltak Paul bang bang ci hiam cih leh, Khrist tawh kibang nuam ing ci. Tua hi tak ciang Khrist banga pahtawina ngah nuam ing, tua mana thuakna zong amah banga ka thuak ding ka ut hi ci mawk ahi ve. Maw, ei bel i thuak ding a lau a, a kipelhpelh nuam in mate. Hei, guai kei ut kei nge a kicici nuam in mate. A yang Sawltak Paul in thuakna zong Jesu bang thuak nuam ing ci mawk ahi ve. Tua hi cianga Sawltak Paul bang a pumpi tungah gospel mapawn a dimin a om hi ci a, man tuate pen kisak theihna pi ing ci mawk ahi maw. Tua hi cianga thuakna zong Jesu thawhkik bang ka thokik nuam a, tua bang ka thawhkik theihna din Jesu thuak bangin ka thuak nuam hi ci ngiat ahi ve. Tua hi-in ah, a nihna, the crown of glory, minthanna lukhu ci-in ah. Minthanna lukhu cih pen hih tengah elders ahih kei leh pastor, tuucing cihte a ding hi ci-in ah. Tuucing mangpa Jesu Khazih pen amah the shepherd, the great shepherd, good shepherd, the chief shepherd, mate tuucing mangpa banga hong kigen in, ni khat ni tak ciang tuucing mangpa hong kilang ding mate. Peter masa lian 5 neu 2 pan 4, note laka om Pasian tuuhonte vak unla cing un. Sep loh phamawh hi cihna tawh hi zaw loin, sepnopna lungsim tawh sem un. A man lo a sum ngah nopna tawh hi loin, lawpna tak tawh sem un. Pasian in note hong ap tuuhonte tungah ukcip gawp kei unla, amaute hong etteh theih dingin om zaw un. Tua hileh tuucing mangpa ci-in ah Jesu a gen ahi ve. Hong kilat ciangin a tul thei lo minthanna lukhu na ngah ding uh hi, ci ngiat ahi maw. Hih tengah the crown of glory, hih na minthanna lukhu na ngah ding uh hi ci. Tua khit tak ciang ah the crown of rejoicing ci-in ah lungdamna lukhu. Lungdamna lukhu, the crown of glory, the crown of life, the crown of righteousness, hih tengah bel kong gen danin na kigual khol kei na hiang kibang hi. Crown of rejoicing mate ma tawpna pen pen ah. Lungdamna lukhu. Hih na, hih pen khamangthang mante a ding maw. Khamangthang mante a ding, Thessalonica masa a lian 2 a neu 19 le 20. Tua hileh kote lamet ding, nuam nading, lungdamna lukhu in bang ahi hiam? I Topa Jesu Khazih hong pai ciangin ama mai-a ka angtanpih ding uh note hi lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cih leh note in kote angtanna, lungdamna na hi uh hi, ci. Khazih a dinga i khamangthang matte tungtawna mat i ngah ding. The crown of rejoicing, lungdamna lukhu hi mawk ahi ve. Hih cih cih bangmah a mission a dia piakkhiatna cih khawng mate. Tun ei bang tukum mission a dia thasan mahmah kipiakhia ziahziah mate. Pawlkhat in kum khat a bang pia khat a pia ahi ve maw. Pawlkhat in kha sim a pongman a pia ciatciat ahi ve. Tuate pen ei phak lohna munah i lawmten gupna thu, gupkhiatna thu na na gen mate. Na piangthakte bang a inn khawng na phelsak kei mate. Phelsak kei na. Ni khat ni tak cianga i sum i pai tawh i kihelna zui a, Lai Siangtho in ah sum tawh a supportte le a pai a kuankhiate i thaman kibang ding hi ci mawk ahi ve. Ni khat ni tak cianga pen i theih loh kala kha i matna lukhu ngah ding hi mawk ahi ve. Maw, khamangthang matna lukhu ngah ding hi mawk ahi ve. Pasian in pen na khempeuh uh citak taka hong ciamteh hi mawk hi. Mihing pen i nuntakna i pianthak a kipan a khawng thak hong honsak hi ngiat e Pasian in mate. A piangthak lote bel ahih leh i nuntakna pen man a nei lo. Pasian kiang a khawng peuhmah a nei lo hi mawk hi ve. I pianthak ni lian a, a khawng a kinei hi lian ahi ve. Tua hi ciangah i nuntakna khempeuh vantung bank ah a kideposit ngiat hi e. I piakkhiatna, sum le pai piakkhiatnate, i hun i cihtaknate mate, dena i cih bangmah a nengneng, i Sunday school kai tangtangna cih khawng mate, i kikhop tangtangna cih khawng, i piakkhiat tangtangna cihte khawng, i khawngah a na lut ngekngek ahi ve, a khawng a tuam tek a nei hi mawk hi ve. En tua mana Lai Siangtho in na sumte uh vantung bank ah khol un ci, en a khol thei e. Thu um lote in a khawng nei lo a ci, a khol thei ngiat lo e amau. En piakkhiatna ci le hang i Buddhist te khawng ei sang hat zaw e. Amau khawng nei lo a ci, amau a pen kikhol vet lo e maw. Kikhol vet lo, en pen i pianthak ni a kipan Pasian a khawng hong honsak hi mawk ahi cianga, i sum i pai i piakkhiatnate a khawngah na kikhol. Tua tak sia Pasian a dia i cihtaknate mate, i kikhop tantannate. En kua hi ta, tununga Sia Khup tawh, i Sia Neng Za Khup, tua tawh kithuah in ah, hih lamate pen kikhop hat mahmah ve aw, sia na sem gim pipi a nitak na kikhop uh pen hong zahtak mahmah hong ci lian hi a man mah. Mah zong a omnate pen a nupa nasem hi lian ahi ciang. Nasem gim pipi a tung tun phet a kikhawm a pai pai sia man bel lamdang hong sa lian ahi ve. Ena tua nengnengte khawng kiciamteh mawk hi e. En, i khawngah a lut ngekngek hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah i mit tawh mu thei leng bel kei a tua tan tung tai sia hanciam mahmah ding sia, hanciam mahmah ding hi ve. Mu thei lo hi mah le phamawh kei, tuni tawl i ngei ci a, a kilumsuk ziauziau hi. Tua bang nengnengte khempeuh pen letsong a kisang ding hi mawk ahi maw. The crown of rejoicing. Hi na, tua khit tak ciangah lina ah the crown of righteousness, dikna lukhu maw, dikna lukhu. Hih pen amah hong kilat ding, Jesu hong pai ding ngak lah a, lametna tawh a nungta dente a ding hi mawk ahi ve. Maw, piangthak in ah rapture khawng a ngak lah mel lote hon ngah lo ding mawk ahi ve. En, nisim a Jesu hong pai kik ding lamen a a ngak lah dente a ding hi mawk ahi ve. En, Pasian in ah tua ding mahmah zong thupi a sa hi mawk ahi ve. Khristian te in ah tua lametna tawh nungta un ci-a hong hanthawn den e. En, tua tawh i dahna khawng bang a mah tawh leitungah sihna khawng bang tawh kikhen, dahna sa kikap kei mate. En, kahhuai mahmah e mate, tua i it khat hong nusia khat pen leitungah cikmah na kimu nawn lo ding hi mawk ahi cianga, leitung a dinga a na mahmah kikhenna a lian pen hi mawk ahi ve. Tuate nangawn pen hih rapture thu tawh na kihehnem un ci mawk ahi maw. Jesu hong pai kik ding hi, note hih thu mah tawh khat le khat na kihehnem un ci in ah. Tua hi cianga Jesu hong pai kik nading pen thu um mite a nisim a i kilametna, i lametna hi den ding. Maw, amah pen Jesu hong pai kik nading pen i lametna, Khristian te lametna pen bang Jesu hong pai kik ding hi mawk ahi ve. I lametna a lian penpen tua hi mawk ahi ve. Tua hi cianga Khristian tampi tak pen tua zong awlmawh se lo mate, awlmawh se lo, rapture tak cianga a ihmu tampi tak om ding hi ci hi mawk ahi maw. A ihmu tampi tak om ding, ihmut sa leng to ding mawk ahi mate. Bang hanga ihmut sa leng to ding mate, Kha Siangtho kila to ding, piangthak a Kha Siangtho i neih nak leh tua Kha Siangtho kila to ding ahi cianga kileng to pialpual ding mawk ahi, nu aw kei aw, a leng to hi ta pialpual tang kici kei ding ahi maw. Nidanga Siamah Cing San lasak, lusu ken maw zekai nite, ihmun sung zong hun kikhelkhel a cih. Tua pen ka lung himawh peuhmah ahi ve. Guta bangin hong pai kha le, kiging denin hun om, hun hong nai ta cih khat. Tua lusu ken maw, lusu ken maw zekai nite cih. Tua hi cianga bang cih mawk ding, lusu kai Jesu hong pai mawk le te pua leng kei mawk le hang ci. Tua lai hong lung himawhsak peuhmah ahi ve. En tua dana Khristian tampi tan Jesu hong pai ding pen ngak lah lo. Leitung in amau in fuan ta mate, leitung na bekbek tawh kidiah. Leitung na bekbek ip lai in ah Pasian tawh kizopnate zong awlmawh nawn lo mate. In kikhop dingte ahi zong bang ahi zong in ah Khristian vai pen amau lunggulh nawn lo, leitung nuamsa lua hi ta. Comfort luai tai ven. In, tua hi cianga Jesu hong pai ding a ngaklah het lo, a lamen het lote, phamawh a sa lote in ngah lo ding. In, a la ngaklah mahmahte in ah hih dikna lukhu ngah ding hi ci. Timote nihna lian 4 neu 8na ah, tua hi a, tua ni ciangin a dik thukhenpa ahi Topa in kei hong piak ding dikna lukhu kei a dingin hong koihkholhsak zo hi. Kei bek hi loin ama hong kilat ding, ci ngiat e maw, Jesu hong kilat ding, a lunggulh mi khempeuh zong a pia ding hi, ci ngiat e ve. In, tua ni tak ciang ah crown of righteousness, Jesu a hong kilat ding a ngaklah mite hong kipia ding hi, ci. Tua khit tak ciang ah ngana ah crown of incorruptible ci in ah, a kisia ngei lo kham lukhu maw, a vul ngei lo kham lukhu, hih pen thupi mahmah e ve, hih pen kuaten ngah ding hiam cih leh, ze-etna a nang zo, a kip tinten, amau pumpi mahmah zong Pasian a ding a kidek tinten zo, tuate in ah ngah ding hi, ci ngiat ahi ve. Aw. In, tua pen, aw, hi ahi na, tua pen na taw. A gualzo mite kham lukhu ding a ci pah lo maw, the victor's crown. In, ze-etna khat tuak in ah a puk pahpahte in ngah lo ding ahi ve maw. In, ze-etna kize-et in ah puk peuhmah lo, lungkia peuhmah lo a, Khazih a ding a a thuak tentan a gualzo mite in ah ngah ding hi ci. Hi in ah Korintu masa lian 9 neu 25 pan 27na ah sawltak Paul in ah tai kidemna tawh na gen in ah, tai kidemna a kihel khempeuh in a sia thei lukhu a ngah dingun na khempeuh ah a pumpi uh ki-uk uh hi, ci ve. Aw, tai kidemna a kidem khempeuh in a ngah ding uh pen bang, a sia thei pahtawina hi mawk ahi ve. Tua ding a pumpi kikhal mate, pumpi kikhal in ah, nek le dawn zong a duh peuh ne lo mate. Hi in a pumpi uh kikhal nisim a exercise. Sia Siang bang tu tung pen, bang hi ta, bang a tai sawm hi pang ne ta Sia Siang. Marathon maw? Marathon a tai sawm ahi ve. Tua pen bang tawh kipelh pak ei ta. Tua na tai sawm pen bang hang tai sawm nawn lo kik ni a. Aw. Marathon taite kikhalna pen thuneu tuak vet lo ahi ve. Eite pawl bel tai na kibah ding. Kei bang zan ni lawmte camp ka et a tawl peuhmah ka hi ve. Tuni i mun nuam peuhmah hi ve. Tai kidemte kikhalna cih khawng, bawlung suite kikhalna cih khawng mate. En pumpi kidekna cih khawng baih tuak vet lo ahi ve. En tua pen a vul thei pahtawina a tha lo hi ci maw sawltak Paul in ah. En ah, tu-in amaute in a sia thei lukhu ngah dingin tai uh a, eite i hih leh a sia thei lo lukhu i ngah nading i pumpi a ki-uk i hi hi. Tua ahih manin ngimna kician nei lopi a, a mawk tai hi loin huih lak a mawk tup zong ka hi kei hi. Ahi hangin midangte tungah lungdamna thu ka hilh khit ciangin a santham lo mi ka suah loh nadingin ka pumpi sekin thu ka mangsak hi ci ngiat ei guai. Na thupi a dei mate. Ka pumpi sekin thu ka mangsak hi. I mawk ahi ve. Nang na pumpi uk nei a, na pumpi nang ong uk ei a guai. Tu laitak i dinmun pen mate. Thupi mahmah hi ei mate. Sawltak Paul in hih ka pumpi pen sekin thu ka mangsak hi. I mawk ahi ve. Alexander the Great in ah, ei i kizawh leh leitungah i lelh ding khat zong om nawn lo hi ci mawk ahi ve. A haksa penpen ei hi mawk hi. Ei kizo lo hi cianga i zawh khat zong om lo. I kampi bek pau kangkang ei kizo lo pau phot hi cianga i zawh khat zong om lo hi mawk ahi ve. I lungtang pen neu mahmah maw. I lungtang pen neu mahmah in ah. Tua hi cianga i lungtang ki-uksak lo den en i lungtang uk ding hi mawk ahi ve. Tua hi cianga Lai Siangtho sungah guard your heart ci mawk, na lungtang pen guard in mate. Galkapte in khuapi a cin bangah na lungtang cingin ci mawk ahi. Bang hang hiam cih leh nuntakna khempeuh i nak hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah thu pen i five senses pana hong lut ziahziah hi ve, a hong nga pah pana i muhna pan nu deih huai si. Mate, nu duh huai si, nu zak nop mah si. Ciam nuam si, mate, a hong nga pah pa lut ziahziah. Mate, guard your heart, mate. Na nuntakna pen nuntak khe, na lungtang pen nuntakna khempeuh i nak hi. Guard, mate, cingin kemin ci mawk ahi ve. Nen i lungtang kem lo i ciah a neu mahmah i lungtang in ei hong zo ziau e mate. Ei hong zo ziau e, Pasian muh loh kal kidawn vat, muam vat mate, ciam vat, hih vat, hih vat, su vat mate. Ken tua in ah Pasian tung hong citaksak zo lo e mate. Tua i ciah sawltak Paul in ka pumpi ukin thu ka mangsak hi, hi ziau ahi ve, a pumpi pen thu mangsak Pasian a dingah piakhia. A sihna bangah sawltak, a sih ding bangzia sawltak Paul in bang ci. Meihal biakpiakna kipia ding bangin ka om hi, ci lian e mah. Ready, sit, set for burnt offering, mate, burnt offering. Meihal biakpiakna kipia dingah koih liu, kikoih liuleu hi zen ahi ve. Kikoih liuleu. Tua hi ciangah Roma a lian 12na ah na pumpi uh pen living sacrifice mate, a hingtang biakpiakna in kipia un. Tanglai a pen a si biakpiakna kikau. Tuna a si biakpiakna kideih nawn lo, a hingtang biakpiakna mate. Tua hi inah i pumpi khempeuh pen Pasian a ding kisurrender ding mate, Topa hih pumpi na deih bangin zang in mate. Sawltak Paul inah Pasian a ding, gospel a ding inah ka suahsuah ka suak hi ci ngiat. Kipumap vilvel hi ngiat ahi ve. Tua hi inah hih pen crown of incorruptible mate, incorruptible, a sia ngei lo, a vul ngei lo thaman. Tua hi inah Pasian a ding a citak tente a dinga hong kipia ding hi ngiat zen ei guai. Tua hi ciang inah tu sa hih Khristian nuntakna en kik dih ni. Koi kilam en ni hiam aw? A vekpi a ngah loh gaih sawm maw? A vekpi a ngah sawm maw? Tua bel ngah sam lo ding kian a ci om na guai. Sam inah hanciam mahmah sam. Tua bel ngah sam lo ding. I kilamen kingkeng hiam aw? Deihtak ngaihsunsun leng hih bel kingap kei veng a, sipai sansa tawm lai takte bei maw? Hih tengah pen thaman ngah kei leng pen maizum huai mahmah ding hi tua kai ve. Meikuang sung pan suakta bang bek ding hi ci maw kai ve. Maw. Lawmte thaman om khut beng ziahziah ding. Ei pawl zang thingtheng. Lai Siangtho siamte a gen tak ciang hih tengah thaman pen ei thaman ngahsa. Hih khit tak ciangah hih tengah the glorious appearing mate, second coming ah mittang khempeuh mua leitungah kum suk kik ding inah kum 1000 sung uk ding hi maw ve maw? Kum 1000 sung uk ding hi tengah kum suk kik ding hi tengah pen mittang khempeuh hong mu ding. Tua hi ciangah hih tengah i thaman tawh kum suk linlen ding hi maw kai ve. Pawlkhat pen san khat tawh pai ding hi ta, pawlkhat pen bawk thum tawh, pawlkhat pen khut guak tawh pai lengleng, pai lengleng ding. Tua pen hih kum 1000 sung ukna Khazih tawh uk khawm ding hi maw kai ve. Hin kilamdang mahmah ding hi maw kai ve. Jesu in pen hong pahtawi nuam hi ngiat ei guai. Tua dinga pen aman hong pia ei ve, i zat ding. Talent hong pia mah tawh met bawl un hi maw kai ve. Tua hi ciangah hih thaman pen ei khempeuh ngah theih dinga Pasian in hong offer hi ngiat maw. Tua inah hih the judgment seat of Christ pen ei a ding, thu um lo mite a ding lo, ei a ding hi ngiat. Tua hi ciang Khazih a ding i cihtakna pen mawkna peuhmah lo, i piakkhiatnate mawkna peuhmah lo mate. Lawp taka piakkhiat huai, lawp taka Khazih a ding kalsuan tenten huai hi maw kai ve. Tua hi inah Johan masa lian 2 a neu 28na ah, tu-in ka taneute aw, ama sungah om suak un, hi maw kai ve. Abide in him, ama sungah om suak un. Thupi mahmah hi, Khazih sungah kicitak het lo mate, om suak un. Tua hileh amah hong kilat ciangin i lungmuang dinga, a hong pai ciangin zong ama mai-ah i maizum kei ding hi. Nak thupi hi ven mate. Jesu hong pai ciangin ah i maizum kei ding hi. Ina, Jonah Rice in ah Tears in Heaven ci a gelhna Jesu hong pai kikna pen Khristian tampi takte a dingin ah maizumna hi ding hi ci. Pawlkhatte pen Peter bangin ah mawhnei mite tawh mei-a awi khop laitak hong tuak ding hi ci. Aw, pen pawlkhatte pen Khazih a ding ah citak mahmah laitak, pawlkhatte pen Pasian sungah citak het lo a, a ihmut laitak hong tuak ding mate. Mi khempeuh a dingin ah lawhphuai het lo ding hi ci. A hiang saw, hih tengah Johan in ah Khazih hong pai ciang i maizum loh nading, i bukbuk loh nadingin ah ama sungah om suak un mate, ama sungah citak suak un ci. Tua na na thupi mahmah hi ve, bang hang hiam cih leh ama hong pai kik ding pen eite lametna hi ve. Our hope mate, i Khristian lametna pen ama hong pai kik nading. Tua hi ciangin ah nisim ah ama lametna tawh nungta den ding. Tua hi ciangin ah nungzui masate, pawlpi masate pen amau hun a Jesu hong pai kik ding a lamen den. Hong pai loh pen mawk val peuhmah lo, amau hih thaman a ngah ding hi mawk ahi ve. Aw, tu dong hong pai nai lo ci-in ah ei pawlkhat lungkian en lamen nawn lo. Amau na lamen mahmah. Tua hi ciang Jesu hong pai dong pen Lai Siangtho in ah thu um mite tung lametna tawh nungta den un ci hi mawk hi. Tua ciang ci phot ni in ah, tun kikup hun nei leuleu dih nei guai. Bang teng kikum dih hiam aw. Letsong sanna kua teng pa ding a. Tun na lungsim sung e mawk peuhmah ken zong tua ciang ka